Bibernen tuz, biz başlaymız. Bütün sebzelerni dörtköşe şekilinde doğraycaqmız. Endi biz sebzelerni doğradıq, şimdi biz er şey qoyacaqmız. Qarıştıracaqmız. Şimdi biz tomatesni, hıyarnı, soğannı, yağı, limonnıñ suyunı ve biberni, tuznı qarıştıracaqmız. Soğannı biz suvda çayqadıq, acı olmasın diye. Endi er şeyni qarıştıracaqmız. Aşımız anda azır, aş tatlı olsun, balaçıqlar. Amma men sizge daa bir şey söylemeyim. İçine nane horotulğan qoysañız, daa lezetlice olur. Aş tatlı olsun! Sağ qalıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.